sa mind veel mäletada? Margaret, issand, kui tore siin näha! Oh my god, ma olesin nii ammu ees, kuidas sul läinud? Päris hästi, sa teistest ka tead midagi või? Kes veel siin on, kes ära läinud on? No, Siim ja Andres läksid näiteks Tallinnasse. Ja Meris ja Marit läksid Tartusse. Ikka läksid, jah? Ja. Nii ammu tahtsid oma tudengi linna minna. Seda küll, jah. No ja ülejäänud on vaikseks seda vähemalt. Lukas, Ralf, Olavi näiteks. Lukas? Teda pole nii ammu näinud isegi rääkida mitte. No jah, arvestas seda, mis teil juhtus. Mis mõttes? No, te olite ju ikka lahutamatud. Õppisite koos ja käisite koos koolis ja... Te olite päris murtu, kui sa ära läksid. Ärme räägi sellest enam. Või tegelikult, kuidas te läheb? Miks sa seda ise välja juuri? Ma ei tea, veidi kohat oleks praegu välja ilmuda ju. No, ma ei tea. Aga noh, mõtle sellele. Tavi, ma pean lippama nüüd. Tšauki! Okei, tšau! Lukas, kuule see kujut ütle, keda ma nägin. Margaretti. Jaa, see kujut ütle. Ma ei tea, kui kauaks ta kavatseb jääd igatahes. No ma ei tea, eks ma mõtle midagi välja, vaatab seda asja. Tavai, tšau! Ja kuulen. Oota, oota, mis mõttes? Oi, tere! See jõudsidki. Jah, palun, istu. Ah, näed, see on sulle. Aitäh, nii ilus. Jah, sa näed ka muidugi tootult kena välja. Ja... Ma ei ole siin nii ammu näinud, et... Viimati, kui ma siin nägin, siis sul olid breketid ja... Sina oled ka nii muutunud. Kas sa tead see Liisi plaanist või? Tõtajalt olin mina see, kes selle üldse välja mõtles. Miks? Ma ei oleks seda sinust oodanud. Kui ma kuulsin, et sa olid linna tagasi tulnud, siis... Pidin sulle ütlema, et ma ikka veel armastan sind. Mina sind ka. Tead, mul on ikka reegelt hea meel, et sa tagasi tulid.
Luukas, kuule. Midagi on väga valesti. Ma ei tea, mul on nii halb olla. Ma käisin vetsus oksetamas, just ma ei tea, millest see... Margaret! Hallo! Kas sa kuuled mind? Kas kõik on korras? Margaret! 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 Kas kõik on korras? Margaret! Kuuled sa mind? Jah. Margaret! Jah, tervist! Hallo! Ma ei tea, kuulake. Te keegi ei tea. Kahjuks me ei saa midagi teha. Mm-hmm.